O le lua vai aso o lo manei o le ato e whai ai le whai ngā palo te tele o le atunu, se whapoponga le nei o le reporting. O se tala whaasolopito le nei i le malo Samoa, le whaai unga le au mamalo le malo i atu i malele i whano wa ale toa swala vili lua, na fufonga ina i le poana po. Le whaale au ngā ina leo le whai ngā palo ta ua mai ai toe whaia le whai ngā palo ta le atunuu i le aso lua sfurumale tasi o le masina nei lava. I le malelenga a le au mamalo le malo lo o manino ai, ualanga ta tau le toe whaia o le whai ngā palo ta, o no le tūlanga na iai whaai unga mai le whai ngā palo ta wa mawai. Ma wa le mautu wai se vaenga wha upu whai e taita ia le malo i le isi paya inga. I lo tūlanga wha o le malo, e wha tino lo wala uina ma wha unga e tusa ma le wha sinonga le wha mai o le malo tu tō tasi o Samoa. O wha utuanga wha le tūla fono o tuina mai, e wha vai le wha sinomanga o le tūla fono wha vai, e au ai ona toe wala uina se isi whai ngā pālota lau tele le atunu. O te manatu, o le awala le wawe ai ona maua se vai fō i le tūlanga le mautonu o tātou iei nei. O le asawiwa o Aperila na amata whaatino ai le pālota a le atunuu. Lea e mai a hane i le tūlanga tutusa o no fōna maua le vaenga wha upu whai le whaatua tua i le atua Samoa o Watasi, ma le vaenga wha upu whai e puipui a ia tau tangata, e ta ilua se fulumale lima, ma le tasi mo le sui tutu o tasi. O la nā fionga fo i le au mamalo le malo na pasi e ina le toi whirifilia i lea, o se tasi o sui tamai tai, mo le wha atoa ino le numero tamai tai to tono le mauta fono. Ele ipine le tūlanga ai aloa i aloa le awa i atua le sui to tasi i atua la te vanga Iosefa Bonifacio i le fast, ma tūlanga tutu sai numera mo vaenga wha upu whai e lua, le HRPP ma le fast, e tai lua se fulu ma le ono. O ina afua le whai unga le au o le malo, e toe fo i e whai le isi whai ngā pālota, e sa ili ai se whai ngā maloa Samoa i le isi lima tausanga. O te tuina atua i le polo inga, e polo i ai le ofisa o komisi o le komisi o whai ngā pālota. Ina ia whaasalalau whaalau i tele loa le polo inga le nei, mo le whaataunu ina o le filifilinga o sui sufono uma o le palemene o Samoa, mo i tūmalo wha pālota, i le aso wharaile, lua sfulmalitasi o me, lua afe lua sfulmalitasi. I lo tuina atu ai o le nei polo inga, ua whaaleo ngā inai tusi wha maani o filifilinga tuina atu i le aso sfulmalua mati, lua afe lua sfulmalitasi. Aso sfulmaleono a perila, lua afe lua sfulmalitasi. Wha pe ai malitusi wha maani o filifilinga tuina atu, i le aso lua sfulu a perila, lua afe lua sfulmalitasi. O lea lau to e tāpena le to o se lau lua se fulu ma le valu afe valu se lau o tangata Samoa wanga vae pālota mo le isi whai ngā pālota i le lua vai aso o lumana inei. Rosalia Sitifano mo Talafou.